Nyob zoo na, hnub no yuav los qhia me ntsis lus Hmoob rau nej thiab yom. Ntsia los ntau lub xyoo no peb Hmoob cov lus ploj zuj zus pawv zuj zus lawm thiab yom. Nej coob leej ntau tus kuj nug kuv hais tias lo lus ntawm no na, nyeem li cas lo no na, nej sawv daws yeej paub yom, lo no nej sawv daws yeej paub thiab yeej nyeem tau ntau tus lawm yom. Yog li ntawd nej kuj nug tias lo no yog Hmoob lo los yog tias Nplog lo no yom, lo lus ntawm no, keej no yom. Ces kuv kuj tsis paub thiab, raws li xaiv nkawd xwm los ua neeg nyob ces tej laus kuj siv tias keej yom. Koj tus tub keej kawg li, tau mus kawm puag tim Nyij Pooj lawm thiab. Koj tus tub keej kawg li, tau mus kawm puag pem Suav lawm thiab. Es lo no yog lus Hmoob los lus Nplog lo, kuv yuav qhia rau nej tias nej yeej paub hais tias peb cov Hmoob feem coob yeej paub peb cov lus lawm, tab sis muaj ib puag lawv tsis nco qab peb cov lus Hmoob lawm yom. Piv xam ib yam lo lus kuv qhia nej ntawm no na. Koj tus tub kawm ntawv keej kawg li. Koj tus tub kawm ntawv keej kawg li yom. Cas ho muaj qhov keej no nyob qhov no? Peb nyeem lo lus peb yeej paub tias keej kawm tau zoo na yom, tab sis lus Hmoob hais li cas? Nej ntsia ntawm no na, lus Hmoob lo tias keej no ces yog lus Nplog na. Vim tias vim li cas peb thiaj coj los siv rau sob lus ntawm no ntau lawm? Vim tias yav tas los peb tsis khaws peb cov lus na, ces peb muab lawv cov lus coj los siv ib hnub hais ib lwm, ib hnub hais ib lwm ces ntev thiab ntev, ntev thiab ntev ces peb swm lawv lo lus lawm ces peb tau hais lawv lo lus. Tab sis lo lus tias keej no yog Nplog lo, lus Hmoob yog lo hais tias Nyeem li cas lus Hmoob na, lus Hmoob nyeem li cas? Lus Hmoob hais tias tshaj lij, tshaj lij. Ho lus Nplog ces hais tias keej yom. Vim li cas peb thiaj hais lo lus ntawm no los txog qhov no peb thiaj li muaj ntawv Nplog? Peb hais lus Nplog tias yuav kom tias keej no mas, keej no mas hais tsis meej thiab yom, keej no yog keej no los thiaj li raug me ntsis thiab yom, keej. Tab sis cas peb ho muab qhov tshaj lij no tso pov tseg, peb ho tso keej rau qhov no. Tiag tiag peb yuav tsum los mus hais tias koj tus tub kawm ntawv tshaj lij kawg li. Puas yog? Peb yuav tsum siv li no mas thiaj yog hais tias peb cov lus Hmoob no yog lus Hmoob no, koj tus tub kawm ntawv tshaj lij kawg li. Muab qhov no los siv, peb tsis siv peb lo lus ntev ces qhov no yuav los nyob nrog peb ib lo lus ces peb lo lus ntawm no yuav ploj mus yuav tsis muaj ntxiv lawm yom, ces cov me nyuam loj hlob los los cov me nyuam yuav tsis paub lawm ces keej lus Hmoob hais li cas no yom. Piv xam li hais tias qhov tias Lus Nplog los no nej nyeem tau li cas los no? Nyeem tau li cas? Nyeem tau hais tias lus Hmoob nyeem tau tias yog li cas? Mus, pais yog mus. Nim no lawv ib txhia lawv twb tsis paub los hais lus Hmoob hais li cas, hais tias Koj pais qhov twg? Koj pais qhov twg? Cas nws ho tsis siv lo tias mus no rau qhov no? Ces tus teb, tus teb tam no nws hais tias, teb tam no, kuv pais hoo mias. Yog li no lus Hmoob ne, rau qhov twg thiab no yog? Ib sij hloov ib lo ib sij pauv ib yam, ib sij hloov ib lo ib sij pauv ib yam ces tsis ntev ces peb lus Hmoob yuav ploj tas. Ces tiag tiag mas yuav tsum hais tias kuv Kuv mus kawm ntawv, muaj ob lo lawm. Kuv mus kawm ntawv, los yog tias kuv mus tom tsev kawm ntawv, thiaj li yog lus Hmoob na. Ces nws thiaj tsis ploj peb cov lus Hmoob os, yuav tsum kawm, yuav tsum qhia rau tej me nyuam mus ntxiv thiab yom. Ces qhov keej ntawm no txhais tau hais tias tshaj lij no na. Koj tus tub kawm ntawv tshaj lij kawg li, yog lus Hmoob yom. Koj pais, koj pais qhov twg? Peb muaj lus Nplog xyaw lawm thiab yom. Hais tiag tiag mas yuav kom thwj lus Hmoob los yog raug lus Hmoob na, mas peb yuav tsum tau qhia tias koj mus qhov twg, kuv mus kawm ntawv, no thiaj li yog lus Hmoob, thiaj raug lus Hmoob. Ces sawv daws tau qhia tej me nyuam, kom sawv daws tej me nyuam paub lus Hmoob thiab yom. Feem coob nim no peb cov me nyuam thiab peb cov kheej kiag los peb twb tsis hais lus Hmoob lawm ces hais ib lo lus Hmoob, xyaw ib lo lus Nplog, xyaw ib lo lus Hmoob, xyaw ib lo lus Meskas no ces ua ntev mus ntev los ces tom ntej no peb cov me nyuam yuav tsis paub peb cov lus Hmoob lawm thiab yom. Ces yuav ua neeg nyob pem tab pem tauv thiab no na. Yog li ntawd kom nej nco ntsoov hais tias keej ces txhais tau hais tias tshaj lij yom. Qhov no yog nej twb pom tias kuv qhia nej los yog tus dab tsi no, tus no na, cim xam na, tus no na yog cim xam los yog cim xav. Qhov lus Nplog tias mais thauj no na yom, tus no, lo no ces xam tau tias lo tom no hais li no, hais tias lus Nplog tias keej, ho xam tau qhov los txhais ntawm qhov ntawm no no ces txhais tau tias tshaj lij no na. Es ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm uas nej pab los saib saib kuv qhia ntawv Hmoob rau nej thiab. Es tom ntej no kuv yuav qhia me ntsis me ntsis kom peb paub thiab, yog leej twg hais tias kuv kuj nyiam khaws peb cov lus Hmoob thiab no los kuj, nej paub qhov twg no los kuj qhia tuaj rau kuv, kuv qhia rau peb thiab yom. Qhov twg kuv ho qhia tsis txog no los nej pab pab qhia rau kuv thiab, kom kuv mus nrhiav cov lus Hmoob los qhia rau peb thiab yom, kom tom ntej no peb cov lus Hmoob txhob pawv tas thiab na. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm nej tau los koom saib kuv me ntsis thiab na. Li ntawd na.